Sampeyan tak ceritani, poso dalail yang dilakukan toreko-toreko sing tukang poso setahun niku. Bener ya Pak, setahun niku. Sing kurang suwe 3 tahun. Setahun wis suwe malah napa? Poso dalail itu tidak ada sanad sampai Rasulullah. Secara ilmiah tidak ada sanadnya. Bahkan zaman Nabi Sugeng itu jelas-jelas melarang la siyama liman somal abad. Tidak boleh wong poso nurut pinti setahun. Jadi dulu larangan betul poso setahun. Jadi poso setahun riyen dilarang Rasulullah. Wis Ramadan to ambek kadang nak umat ya Senin Kamis, nak umat ya Asyura, sing mesti ku nak wis kadung dadi kiai bebo poso napa? Durunge Adha itu napa? Arafah nggih. Arafah. Mau ora tau poso dadi ra. Pas saya khawatir kakek enggak jarah. As-safu taiki bab nyepura wal afulan ya tegese nyepura anil muslimi saking kesalahane wong Islam. Akhraja ngetara sapa Al-Bukhari Imam Bukhari an Ali radhiyallahu anhu yaqul bahasani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana wa Jubair wal Miqdad radhiyallahu anhum faqala intaliqu hatta ta'tu raudata khafin fa inna biya do'inatan ma'aha kitabun fakhuzuhu minha. Intoliku budalono sira kabeh hatta takku sigo nekani sira kabeh utawa tumeka sira kabeh. Raudhah ing kawasan Raudhah, kawasan Khah nama sebuah daerah. Ini satu tempat antarane Mekah Madinah. Fa inna biha mongko tak temne iku ing dalam Raudhah zoinatan ana siji kafilah utusan ma'aha kang iku sertane zoinah kita benutai siji surat. Fakudu mongko jubo sira kabeh ing kitab minha sanging doina. Pantolakna mongko budalan sapa kita. Tahaka hale kesusu bina klan kita apa khailuna apa jaran kita. Hatta atena singgo nekani kita ar-raudhah ing raudhah. Faidan mongko nalikane mengkono nahnu te kita iku bidoinati iku ketemu doina, ketemu kafilah sing buta surat. Fakulna mongko ngucap kita. Kebetulan sing diwawancarai sing dikhitobi cah putri akhriji alkitab ngetokno sira alkitab ing tulisan ing surat. Faqalat mongko ngucap sapa imro'ah wong wedok wau mama iyo ta surat iku ora tak gawa ingsun. Faqulna mongko ngucap kita latu khrijin la yektene ngetokno temen sira alkitab ing kitab awalanul kiyanna utawa yektene bakal cara Jawa nudani kita utawa buka kita atiaba ing pira-pira pakaian. Fal fa akhrajat hum dawa sapa rawi fa akhrajat mongko ngetokno sapa imro'ahu ing kitab min iqasiha saking bundelane kitab atau saking nggon simpenane kitab. Fatena mongko nekani kita utawa mongko nyewakno kita di iklan-iklan kitab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faidan mongko nalikane mengkono fihi ku tetep ing dalam kitab utawa ana penjelasan ngeten utawa ana kejadian ngeten min Hatib bin Abi Balta'ah radhiyallahu anhu sangka Hatib bin Abi Balta'ah ila nasin maring manusa bi Makkah minal musyrikina saking pira-pira musyrik yukbiruhum nyeritakna sapa Hatib hum ing ikilah ahli Mekah tiba di amir Rasulillah lawan sebagian urusane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko dawuh sapa nabi ya hatiku Hatib mahada mau te apa hada utawi iki. Faqala ya Rasulullah mongko dawuh sapa Hatib ya Rasulullah la ta'jal aliyah. La ta'jal lamun kesusu panjenengan aliyah ing atase ingsun. Ini saat temen ingsun niku imro'an niku siji wong. Ini kuntu imro'an. Ini saat temen ingsun kuntu ana sapa ingsun imro'an niku wong utawa sebagian wong. Mulsikon kang parek banget fi Quraisyin ing dalam suku Quraisy. Yaku lu ngucap sapa Hatib ngeten, kuntu ana sapa ingsun khalifah niku bersekutu. Kula niku bersekutu kalian tiyang Quraisy. Tapi walam aku lan ora ana sapa ingsun min anfusiha itu subhanallah. Iku setengah saking dinasti Quraisy. Wa kana lan ana sapa man wong maka kang sertane panjenengan minal muhajirin sing pira-pira sahabat muhajirin. Man lahu qarabatun, man tegese ana wong lahum kang tetep kedeman qarabatun te pira-pira unsur kerabat. Yahmuna kang iso jaga kabeh biha sekalian sebab karabat ahlihim ing keluargane ikilah al muhajirin. Wa amalahum lan dunya-dunyane muhajirin. Fa tu mongko seneng sapa ingsun idza fatani dalika. Nalikane pot ni ingsun apa dalika mengkono-mengkono kerabat minan nasabi sa'i nasab fihim ing dalam ikilah Quraisy.
an attakhidha ing ento ngalap ingsun ing dalem ana ing sandinge Quraisy utawa nggih Quraisy ngoten mawon yadkan ing siji ikatan yahmuna kang gelem jaga sapa wong Quraisy korobate ing kerabat ingsun walam af'al lan ora nglakoni ingsun ku ing ikilah perkara nggih ku ing ikilah cara saniki koalisi utawa mitraan irtidadan khalif nu manane mitraan ta koalisi irtidadan ing murtad andine saking agama ingsun walari lan ora krana ridho bil kufri kelan kekafiran badal islami sause Islam. Faqala mengko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ama innahu qad sadaqakum. Ama ilinga ya innahu satamne Allah taala qad sadaqa teman-teman benerna sapa Allah kum ing sira kabeh. Faqala mengko dawuh sapa Umar Sayyidina Umar usul ya Rasulullah da'ni adrib unuqa hadal munafiq. Gak ninggalo panjenengan ning ingsun, adrib mongko ngetok sapa ingsun unuqa hadal munafiki ing gulune iki lah munafik. Faqala mongko dawuh sapa Nabi innahu syahida badrun. Innahu satamne Khatib bin Abi Balta iku syahida nyekseni sapa Khatib badrun ing perang Badar. Wa ma yudrika lan ora merohno ka ing sira, mar kowe iku ora roh, la Allah. Satemene Allah taala utawa muga-muga satemene Allah taala. Jelas ora menawa manane. Iku qadit tolaa. Iku teman-teman mirsani sapa Allah taala alaman ing atase wong syahida kang nyekseni sapa man badrun ing perang Badar. Faqala mongko dawuh sapa Allah taala ikmalu masyitum. Ikmalu nglakoni sira kabeh mak ing apa wae situm kang ngarepno sira kabeh. Faqad ghafartu mongko teman-teman nyepura sapa ingsun lakum maring sira kabeh. Pan dalam konurono sapa Allah taala suratan ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya ila qaulihi faqad dalla sawa asfil. Niku keliru nggih lam sine la tattakhidhu lane buang la tattakhidhu aduwi wa aduwakum lane dibuang niku. Faqad dalla sawa asfil. Niki langsung niku kula menculot sing tenggene halaman 173 sing tengah nggih sing wa akhraja Abu Ya'la sing napa satu kalian berapa? Menculat guys. Satu. Ya mau nih kalau terangkan. Terus, nopo ini penting sekali dalam konteks kalau cerita rujukan ya. Kitab ini itu kitab Hayatus Sahabat. Kitab sing spesial cerita tentang hubungan interaksi ini Kanjeng Nabi kalian para nopo sahabat. Jadi judul dasar ini Hayatus Sahabat. Kitab ini 3 jilid. Kula riyen beli pas tahun 2009 teng Mekah teng Maktabah Anas bin Malik napa. Riyen regane 300 riyal napa pinten. Pokoknya ini 3 jilid dan saya berkali-kali mengkaji kitab ini. Mungkin suatu saat kitab ini bisa dimasalkan di fotokopi tapi baru saya baca semua. Terus teksnya banyak yang salah. Ya mergo sing nyetak tetep mergawe. Jadi ulama itu niat ngaji tapi sing nyetak tetep napa? Mergawe. Jadi kadang ketambahan lah, kadang keliru intinya. Tapi itu bagus. Orang mergawe adalah kitab nyebar ilmu. Ini kalau cerita ya. Begini pokoknya kisahnya itu ngeten ben sampean ngertos punya perbandingan. Khatib bin Abi Balta'a itu tidak orang Quraisy, ya tidak orang napa? Quraisy. Ini rungokno tenan. Ben sampean nak dadi pemimpin Islam cek iku kiai, cek ketua RT, cek ketua keluarga roh karepe. Khatib bin Abi Balta'a itu tidak orang Quraisy. Dia tidak bangsawan Quraisy, juga tidak bermarga napa? Quraisy. Dia Islam sama Rasulullah. Ikut hijrah ke Madinah. Kalau sekali bukan timah. Yang jelas itu Nabi hijrah itu ketika berlatihan jadi Nabi 13 tahun. Latihan Nabi ini Mekah. Gak sukses mergo Mekah. Blodok. Kenapa? Blodok. Sehingga kabeh ulama sepakat umur nubuwah Nabi 40 tahun. Nggih, latihan dakwah tenggene Mekah niku 12 tahun. 12 luwih sithik. Sehingga orang bilang 13 tahun. Setelah itu hijrah ke Madinah. Ringkasnya cerita soal hijrah ke Madinah. Sebetulnya hijrah ke Madinah itu hijrah yang ketiga karena dulu Nabi pernah latihan hijrah ke Taif bin Nate dan Habasah gitu apa? Nate. Tapi hijrah paling sukses tunggu di Madinah sehingga semua penanggalan sejarah pokoknya Nabi hijrah di Madinah. Semuanya nak rukun diterangkan sekali malah paham malah ruwet pokoknya berkah Mekah tidak apa? Madinah pokoknya sing gampang-gampang kok. Nah ketika di Madinah itu di beberapa peristiwa perang Khatib bin Abi Balta'a itu melok termasuk daerah perang apa? Badar. Ini yang perlu sampean catat. Saya ini seorang gus anak kiai, putune kiai. Paling repot tuh nak ngadepi masyarakat. Ngeten iki kasusnya ngeten iki. Ben sampean tahu cara Rasulullah menyelesaikan.
Hatib bin Abi Balta'ah, karena tragedi hijrah itu sebuah tragedi, tentu orang itu tidak sempat mengamankan harta-hartanya. Padahal rata-rata orang yang hijrah itu yang meninggalkan harta dan keluarga. Misalnya bujune orang Islam, anak orang Islam ditinggal. Dunyane cara omah rung dikunci, aset-aset rung dipasrahno kudu cepat-cepat napa hijrah. Karena keadaannya emergensi, tentu cepat-cepat meninggal. Termasuk bok-bok nom barang ditinggal. Oh, karena orang Arab ora harus hidup bojo kita. Mboten iki nanti ini guyon tapi nanti menjadi ilmiah. Masuk babonan-babonan nom napa ditinggal. Bener sampean kok ceritanya. Akhirnya sahabat Muhajirin yang Madinah itu tanpa bojo. Mulane kata cerita sahabat Ansor bojone papa itu kowe karep di milih iku ya tak pegat ana idabar rabi kowe. Sehingga bojo pertama sahabat Muhajirin adalah bojo bekasnya sahabat napa? Itu semua ahli tarikh sepakat begitu. Karena bojo-bojo yang belum Islam atau apa masih ditinggal di Mekah. Nah, karena Sayyidina Umar itu bermarga Quraisy, orang Quraisy, Abu Bakar juga orang Quraisy bermarga Quraisy. Rata-rata Muhajirin itu margane Quraisy. Atau punya pertalian darah dengan orang Nabi Quraisy. Sehingga ketika mereka merasa nyaman di Medina, ya sajane ono nakalane ono sok sucine. Sok sucinya begini. Mereka sudah dipuji-puji bahwa karena hijrah itu meninggalkan keluarga dan harta. Tapi sebetulnya bukan ninggal nepleng enggak. Ya diam-diam misalnya Ruben di rumah Ibene, Mbak Mustafa di rumah misanane, pokoknya diam-diam ono sing rumah. Sehingga mereka tidak ada ketakutan kehilangan harta, termasuk Mbok Nom. Waktu ini mungkin ada cerita nih, termasuk Mbok Nom jualan tak bulan ini termasuk kata kunci, termasuk apa? Mbok Nom. Ini termasuk kata kunci. Memang benar sejarah. Nah, suatu saat Rasulullah itu karena sudah perang Badar mendekati Fathu Mekah sekitar tahun 667 karena Fathu Mekah rata-rata ulama membuat penanggalan tahun 8 apa Hijriah. Setelah itu kan Rasulullah tinggal 2 tahun lagi wafat. Okay? Setelah itu Nabi haji wada dan menjadi haji terakhir. Nah si Khatib ini karena tahu Rasulullah suatu saat kembali ke Mekah dengan kekuatan penuh dan pasti menang. Perlu dicatat, Khatib ini sudah tahu kekuatan penuh Rasulullah, bahwa Rasulullah sekarang orang yang sukses, punya pasukan yang terampil, semuanya punya orang loyalis yang hebat. Mesti nak masuk Mekah itu menang kan. Wong perang Badar ya menang wong Islam, beberapa perang menang napa wong Islam. Akhirnya Khatib kirim surat, ngirim satu perempuan. Jadi mulai dhisik nak kon dadi incusan wong wedok orang nyurigai. Jadi mulane kasusnya wong wedok kirim surat. Nduk pokok iki suratno nek penduduk Mekah. Suatu saat Mekah dikuasai Rasulullah. Yaiku mitra-mitraku sing nyelametno asetku, iku kandhani. Ben soban nak ana serangan Rasulullah frontal, iku dunya aku ora dadi gonimbang. Mergo ketemu kere-kere kaya Rasul itu aku jago berapa? Aku terkenal berperang iku sing dunya dadi gonimbang, babonan dadi amal. Mulane kata kuncinya aku menamuni babonan iki penting. Kok perang dhisik iku pokoke untuk loro. Tak gonimbang mbek amal. Mulane sahabat itu budi-budi gak perang seneng kaya Khalid bareng. Lha iki nyata. Nah, saya ini mau ngomong seneng wak ayo dilihat. Nanti saya itu seneng perang. Mereka hadiah untuk amat. Berarti apa? Mana yang turunan yang bedik-bedik kayak Khalid bin Walid, anak yang bedik-bedik. Nanti kadang amat orang bagian ini diambung. Orang bagian buah ambung. Lah orang mesti bagian. Hanya di perang itu mesti untuk 25 bentuk apa? Hasil si Khatib bin Abi Balta'ah ini apa itu kirim surat supaya aset-asetnya diamankan. Ini kembali ke mujizatnya. Karena Rasulullah itu seorang nabi, beliau mukasyafah, kemudian diberitahu Jibril bahwa Khatib itu membocorkan rencana Nabi ke Mekah. Padahal dalam teori perang, pembocoran informasi itu kan satu hal yang krusial, satu hal yang bahaya. Padahal awaluman kalau ini betul, berarti awaluman yang membocorkan ini Khatib bin Abi. Paham ya? Akhirnya Nabi lewat teori, ya memang teori perang pasti begitu. Ngutus Sayyidina Ali di Raudhah Taqwa cara kene perbatasan Mekah Madinah iku ana wong sing utusane Khatib bin Abi Balta'ah. Itu bawa surat yang mau membocorkan ke penduduk Mekah bahwa kita mau ke Mekah. Walhasil rahasia perang itu nanti terbongkar. Sampai Ali dikejar terus walhasil ternyata surat itu ada semacam pengkhianatan. Ternyata Khatib bin Abi Balta'ah, sahabat soleh yang pernah ikut perang Badar, ternyata khianat dengan membocorkan informasi itu ke penduduk Mekah. Nah, ketika sudah begitu Khatib dihadapkan kepada Rasulullah. Ini ruang tenang, dihadapkan kepada Rasulullah. Khatib, apa yang mendorong itu? Kenapa kamu khianat? Informasi rahasia ini kamu sampaikan ke penduduk Mekah. Dari Khatib,
Ya Rasulullah, tiang-tiang sahabat Muhajirin itu rata-rata kan orang Quraisy. Jika harta dan keluarga mereka terlindungi karena mereka bagian dari orang Quraisy. Kalau saya ini tidak orang Quraisy, jika saya harus punya mitra orang-orang Quraisy untuk melindungi harta-harta saya, ya. Karena tadi kalau ada teori perang, tentu hartanya nanti jadi goni. Umar karena melihat si Khatib ini khianat dari Umar, yaitu model Umar mantan preman. Ya Rasulullah, Khatib sudah munafik, bunuh saja. Kalau engkau mengizinkan, Khatib mau saya nopo? Ini yang perlu sampean catat, ngaji di sini penting itu dawuh Nabi. Dari kaji Nabi, Mar kowe ora roh pangeran. Aku sing roh pangeran. Aku roh pengumumane pangeran sapa wong sing melok perang Badar dosane disepuro. Malah pangeran video pengumuman ikmalu masih itu fakot gofartu. Laku wis kowe kelakuane mau oleh pokoke wis disepuro. Umar kan meriah. Ternyata Khatib wis karena Khatib tahu melok perang Badar. Jadi dia melok untuk pengumuman ikmalu masih itu fakot gofartu napa? Laku. Wes piye wae kowe wis disepuro. Karena juga ada adil kan pangeran misalnya sing mati dia mati syahid terus sing ra mati ras disepuro kan ora lucu padha perange kok. Jadi siapa saja yang perang Badar tentu untuk pengumuman untuk satu hadiah ikmalu masih itu fakot gofartu lakum wis lakon ana apa wae wong kowe melok perang Badar tetep napa disepuro. Lah ini yang menjadi catatan sejarah itu begini ki rungokno tenan iki. Dalam Fathu Mekah ini mau kembali ke Mbok 6. Mau yang sok suci kan Sayyidina Umar. Mergo ape baca Khatib karena dianggap membocorkan apa informasi. Sampeyan tak ceritani. Foto dalail yang dilakukan torekoh-torekoh sing tukang poso setahun niku. Bener nggih Pak, setahun niku. Sing kurang suwe 3 tahun. Setahun wis suwe malah napa? Foto dalail itu tidak ada sanad sampai Rasulullah. Secara ilmiah tidak ada sanadnya. Bahkan zaman Nabi Sugeng itu jelas-jelas melarang la siyama liman somal abad. Tidak boleh wong poso nurut pinti setahun. Jadi dulu larangan betul poso setahun. Jadi poso setahun riyen dilarang Rasulullah. Wis Ramadan to ambek kadang nak umat ya Senin Kamis, nak umat ya Asyura, sing mesti ku nak wis kadung dadi kiai bebo poso napa? Durunge Adha itu napa? Arafah nggih. Arafah. Mau ora tau poso dadi ra. Pas saya khawatir kakek gak jarang. Kulo niku mergo kulo niku ape cerita poso sunat itu trauma kanca kulo. Niki kisah nyata kulo niku kanca jenis Sukron. Mulai yo latihan nyai pidato pas Idul Fitri. Man soma Ramadan summa atba'u sitan min Syawal fa kana ma soma daro napa? Kula melepok pokoke fadile poso 6 dina sama. Barang hari kedua ketiga tamune cek poso nek ora poso. Tamune wong lugu-lugu wong awam. Jebule jenengan bodho niku. Kula mau arep jenengan jebule jenengan gak poso. Ndekne leng kula kapok wong iso suci. Niku tuan kula wis kula arep jenengan kapok. Jebule banyak umat sing poso niteni. Pos sing do poso 6 dina do tuan dekne. Syukrane rokokan tenang. Iki jebule jenengan bodho niku lho. Kula mun poso-poso jenengan jebule jenengan gak bosok. Kira tuan kalau kuapok aku selengi tenanan kuapok. Akhirnya saya harus berpidato fadilai mulang orang. Jadi, kalau kita tenang tadi ngomong fadilai mulang. Misalnya kalau wiridan kalah be Mustafa, nyabari melarat kalah be Ruhin. Misalnya kalau cerita fadilatus sabri alal fakri, saya tetap kalah be Ruhin. Wong kalau ada reputasi fakir teman-teman. Nah ini kisahnya saja. Ini kurang tenang. Yang perlu dicatat, Umar ini balik ke foto dalail. Ketika Sulhul Hudaybiyah dan ada masalah besar perjanjian, ini masalah taring, makanya saya ulang-ulang. Ketika Sulhul Hudaybiyah antara Rasulullah dan kafir Quraisy, itu ada perjanjian-perjanjian yang merugikan umat Islam. Dan itu saat itu kata orang-orang kafir, Mas kamu boleh tawaf, tapi tahun depan. Kamu nggak boleh mempengaruhi orang Mekah supaya masuk Islam. Kalau sampai ada masuk Islam harus kamu kembalikan menjadi kafir lagi. Tapi orang Islam yang menjadi kafir, rasa balik nomad macam asal usulnya kafir. Kurang ajar maksudnya. Umar marah-marah, ya Rasulullah, bagaimana mungkin perjanjian ini Anda terima sementara semuanya merugikan umat Islam? Ini perbatasan Hudaybiyah. Perbatasan apa? Hudaybiyah. Ini rumah tenan. Muatat Umar, yo sok suci muatat. Mumpun Kanjeng Nabi perang mawon timbang ino, timbang napa? Ino. Dari Kanjeng Nabi.
Ora marung, aku rene niat umroh. Padahal niku Nabi niate napa? Umroh. Aku rene niat umroh ora niat perang. Karo dene ora nggo alat perang, Mar. Lah sing lucu, mereka Nabi ya tahu disangsikan sampai belum pernah Sayyidina Umar bantah Kanjeng Nabi dan menyangsikan kenabiannya Kanjeng Nabi kecuali dalam peristiwa Hudaybiyah. Kanjeng Nabi yo duwe seni. Soalnya Kanjeng Nabi itu ketika mendekati Hudaybiyah itu Nabi kita senyum-senyum seneng. Nabi ya aneh, seni. Kita senyum-senyum. Takoi Ibu Umar ya Abu Bakar. Ya Rasulullah kenapa engkau kelihatan sumringah seneng? Barusan tadi malam. Laqad unzilat alayya lailah suratun ahabbu ilayya mimma talati samsu. Aku bantu surat yang informasinya itu sangat menyenangkan. Oh, aku luwih seneng timbang donya sak isine kok. Nah, termasuk surat itu la tadkhulunal masjidal harama insyaallah aminina muhallikina napa berusakum wa muqassirin. Ini surat Fatah. Bahwa orang Islam dijamin masuk Masjidil Haram aminina dengan keadaan sentuh. Siapa tuh seneng? Wah, iki kasil tenan informasi kon Nabi kan gak ngarah salah. Wah, kasil tenan iso tawaf, iso mek. Ternyata usul Hudaybiyah ada problem. Ini rumah orang kita Hudaybiyah ada apa? Umar di kesempatan. Lah jenengan dhewe sing diceritakan ayat nak kita bakal tadkhuluna Masjidil Haram insyaallah amin. Kok malah kejadian ngeten ra iso mlebu-mlebu Mekah. Nah, Nabi cek jawab aja. Ya tapi ayat iku ra muni taun iki, Mar. Tapi ning ayat iku ora ono taun iki, Mar. Ya Pak Umar iku, Umar kotom iku sing ada wong tenan wae. Wes tak terima deh, tak Abu Bakar. Abu Bakar jawab ngono. Abu Bakar malah luwih elek cakeme. Tapi kan ini Allah, Mas. Coba tadi cerita, sampeyan ngerti bahwa sahabat itu mangsa tersapian terus tenaga problem-problem sosial. Latat sulun al Masjidil Haram apa? Insyaallah tuh kalau kowe nak ngiyai mesti enak, ora enak. Ya kan ana jaminan saiki. Betul kan, lah repot. Tak sobene ra barbar. Nanti mati tenan. Nah, ini walhasil terus. Ya itu Umar saking mangkele, di luar kendali sampai keterucut meninggal. Ketika informasi itu di luar dugaan, dia kan nafsirkan kalau aminina ya sekarang ya, kenapa? Ternyata tidak jadi sekarang. Jawab Umar sampai Nabi ditanya gini di luar kendali. Alas ta Rasulullah, tapi engkau tetap Rasulullah dan masih Rasulullah. Aku kok jadi Nabi kaget sesuatu. Maksudnya biasanya yang informasi kan cosmeng. Nah kali ini merasa berarti alas tar. Jangan-jangan kau sudah ada Rasulullah. Umar saking dari Nabi gak emosi. Ya aku tetap Rasulullah. Lah semua informasi dari engkau mesti benar. Iya mesti benar. Lah tapi kenapa ada jadi masuk Mekah sekarang? Ya mergo ora ono tahun ini dari Nabi jaga mergo ora ono jaminan. Tadi walhasil Nabi menerima konsep sulhul Hudaybiyah dan akhirnya Nabi kembali ke Madinah tanpa terjadi umrah. Sampai 2 tahun kemudian baru terjadi apa? Nah itu Sayyidina Umar akhirnya nyari anak poso dalan. Luar ini Madinah ini sempadan. Jebule ngotot bantah Nabi dia ora kangen Ka'bah. Duwe bodoh wis. Jadi dia ngotot bantah Nabi ora kangen Ka'bah. Munamuni apa tuaku ora ono pikiran tuaku ora ono. Mergo kangen mbok enom sing suwi ra dikumpul. Saiki wis itu gerbang Mekah leyo gara-gara kangen kok nopo kok aku bantah Nabi ngantek ngono, paham ya? Terus dia sumpah-sumpah pe poso setahun. Mulane poso setahun niku sanate dalil ila Umar radhiyallahu anhu. Itu ngaparoi ngempet mbok enom. Nganti bantah sinten? Mulane terus dadi mitos nak foto dalail nyebur dosa. Mergo dosa bantah Nabi kelebur, mulane dosa ringan-ringan kemana. Niku ceritane. Sehingga Umarlah awaluman sing mensyariatkan foto napa? Gara-gara mangkel. Gara-gara mbok enom wae dekne bantah Kanjeng Nabi modho nikah bang. Kok sithik-sithik meneh kangen tawaf. Kan ning teki dhewe ora ono kamu tawaf ora ono. Wah, kamu tawaf mboten en. Lah niki balik teng Khatib bin Abi Balta. Khatib ini pula juga di mbok enom di keluarga. Paham ya? Nah, mulane kula ini yang kaitan dengan saya dengan para anak-anak kiai. Maksudnya sing waras sing gelem mikir agama. Niku memang kesulitan. Misalnya saya ini hafal Quran, saya ngapalkan hadis. Sampai sekarang saya masih belajar, masih berburu kitab. Masih berburu kitab. Dan saya menikmati belajar agama, nikmati mulan. Tapi kan tidak semua orang Islam yang punya nasib kayak saya. Yang punya nikmat kayak saya.
Jika saya tidak bisa, orang Islam kok dorong pokoknya kan berapal Quran ngalim mesti ditanggung pengiran, tidak bisa. Mereka ada yang dari keluarga yang punya tradisi kerja, kadang dari keluarga yang logikanya harus PNS, dari keluarga Muslim yang baik tapi logika wong kudu nasibnya jelas, duit toko, duit pekerjaan dan sebagainya dan sebagainya. Ini harus kita maklumi, harus kita maklumi. Kalau tidak nanti Islam ajur-ajuran seperti ini. Rasulullah ketika Umar tidak menerima kesalahannya Khatib bin Abi Baltah, dia agak munafik, mereka bocorlah informasi. Tapi ketika Khatib menjelaskan ke Rasulullah, gini ya Rasulullah, orang-orang muhajirin itu tenang saja di Medina, karena mereka sadar keluarga dan hartanya diurus kerabat-kerabat mereka. Saya tidak punya apa-apa, saya harus punya kiat-kiat untuk hartaku Tapi apa kata Rasulullah? Ternyata Rasulullah, ya kamu ada kepastian dari Allah bahwa Allah Ta'ala innahu qad sadaqakum. Allah benerno alasanku. Jika mana ngeten, saya ini anaknya kiai, bapak saya kiai, mbah saya kiai. Umpama aku songko ngalim nganti tuwek nganti mati, radi pekerjaan, pokoknya bermulang istiqomah abad asah. Iku jaga prestasi. Temunajan to kere klunak-klunuk kukar-kukur ngono jaga prestasi karena ukuran sukses anak kiai mulang istiqomah. Bayangno misalnya keluarga yang matre atau PNS atau apa, kan nggak mungkin wong ngono jaga prestasi. Urip ora jelas. Nah tentu santri-santri soleh yang dari keluarga ini jangan salahkan lah orientasinya bisnis. Karena ya itu tadi konteksnya beda. Saya biasa debat sama Gus sampai maki-makian. Ini cerita-cerita ilmiah saja bukan. Langgil, dengan sinau tenanan perkara ini dihormati dijujung. Enggak pondok ya jelas mulang jelas. Nak rugen kan sinau tenanan dia ngerti rade pondok. Enggak kita tahu foto-foto takokane bojone iku dadi dhuwit ta ora. Ya enggak, kan konteksnya beda sekali. Tentu dari keluarga yang punya kesadaran, keluarga saya kan gak ngerti takok. Nggak kena sinau untuk apa kan enggak. Bapak saya ada pernah tanya gitu, bapak saya juga ada pernah tanya gitu. Malah orang alim takon lah. Pak dia jarang alim. Nah ini kan ya kasusnya Khatib kayak gitu. Makanya ini ya, kenapa ini saya ajarkan di sini biar apapun kebaikan yang kita sarankan jangan digeneralisir, jangan disamaratakan. Kebaikan tetaplah kebaikan meskipun dengan varian yang berbeda. Saya di desa saya itu berkali-kali kalau saya diberi kesempatan mau itu saya 5 tahun itu pidato sekali, jarang kali saya mau pidato. Biasanya 5 tahun sekali, 4 tahun sekali, wong-wong berkumpul dengan kepengen kulo pidato. Ini kulo pidato setengah jam. Kalau nak pidato kayak simpel mawon. Sesuai jenis anu saya dan senegani pengajian sing saya, buatan sing saya, sing turu saya, sing tengah-tengah saya. Wong Islam itu gampang. Itu tak ceritani wali sing turu nih. Soal, jadi nek Isya ono cerita lucu. Ono wali nak rino ku poso, nak wengi niku tahajud. Oh, salat sunat apa dilakoni poso model piye napa? Dia karena merasa suci karena amalnya entek ngamek. Ndekne golek saingan wali. Ya Allah, apa ada wali yang setingkat saya? Ternyata pengiran dituturo wali sampeyan turu. Itu nglilir bedak to salat. Gak trimo, itu saja wali itu tukang turu gak trimo. Jadi kita cerita nyata nih. Ya Allah, gimana mungkin orang yang turu ngora-ngora mau tanginya bedak salat fardu, derajatnya sami kalian kulo. Ya nara paham yo takok to gampang to. Takok. Rewali sing tukang turu takok. Kowe kok iso sederajat mbek aku perkarane. Lho ngaku ibadah rino poso bengi tahajud. Kok kowe turu sederajat ambek aku. Rewali sing teratur. Lah iya kowe mbok rewangi ngono tujuan mesti cita. Ciri utama agama itu satu, yaitu takwa. Dan ciri utama takwa itu satu, ninggal maksiat. Dan tidur itu paling efektif ninggal maksiat. Wes aku poso langgar ning pasar tetep bekar-beker kae. Kowe poso langgar mlaku mlaku tetep ora wedok, ora rodo, ora prawan, ora macam-macam. Tetep bersih aku ning kamar, terus aku mau iso kok ora arep pokoke. Ya piye? Wes tak tanem delok wedok mbek aku tetep bersih aku. Wong aku ning kamar tuh ora. Piye wae ciri utama takwa ninggal maksiat dan turu paling efektif. Sadar wali sing waduh, pinter tenan kowe. Yo lho iki ilmu kalau siapan niru yo kena ora kena, maksudnya cerita ilmu. Tapi itu memang nyata, tentu orang tidur lebih tidak berisiko maksiat. Ya ini cerita, ciri utama takwa ninggal maksiat dan tidur paling efektif ninggal nopo? Maksiat. Meriang kok wali sing tukang ibadah.
Iya, aku yo mau kamar aku tadi ngempet-ngempet ora usah ngempet tok wong ning kamar.